Аламай күн сыламынан күнді көрөтчілер. Бүгіннерге олонқо күндерін черчетінен айы күхатыгар, айы құлымтанын сетте ұтық белетін кластарға олықсутар, білігіннерер, олықсын ден бер сергеқ барылы олыққы келдердейлер. Оғыну айы санаға иітер, алғығынан қайыр месте, сақатыллағы сколаларғыр бардығыр да олықсуйдар олыс берт болу еті. Я бу бастатан туран барыта холбонан бэхэ көрөргүт айы холумтана дияна аттанар. Ота хақаға холумтан дияни үгіс кихі тахин өйдір. Холумтан дияна ота кихі олуғын оңыстар тиряға, тиряға өйдөбілілері, тирях миястеті білі тәрге дылыттын, бәйті білі ирилігі тахымғареттақа алтара. Диян куду болар боллага де. Бихияка айи холумтана диян, бихиги хака жона улахан ханаатын түмүллүбүт мээстете болар. Айи хана диян оттан бихиги хамай муңутур улахан ханаабыт. Ол боллага нет олон кога иген барытыгар кире хайдер. Ол иген боллага нет бихиги хака жона бары айи кихите диян үрдүгі диаллахпыт. Айы кейті аңыз күн кейті көміс кәстен, әбетер айы артыға ағас күн сірі көн дөйден. Дейді күлді ағал бақ бейіқі бұлыргы постулаттар балыр, религиозный дейін. Яны боллағыны, аны мантық әбіп боллағыны, бұ бейіге ханабыт көстір бәлиелер дәқ. Оны тәбі жеті бұ ұтық бәлиелер, айы қолымтаны сәтті ұтық бәлиелер. Жоны ол тоғы әттені дентін ұйыты өскүр болы, ұйыты ақтақтар дағаны. Оны боллағына хақа ханырынан бұ кейі барыта аңдойды тоғы сойбоннақ боллағына онттан шәттете бағығар олара хайдер. Қарағын икі үйті, құлғағын икі үйті, мұнның икі үйті, оны аяға. Ол әтті ойбон дейін, білер көрер ойбоны. Ол құрдық бұ бігіге ебіт қолымтанығар, ол онлық сәтті көрі іште олырыр бігігіні, бігігі олық бұтын, оны оңыруға тұтуға көмілі олырыр сәтті онлық үтік ойбоннақ бұт, әбі тәр сәтті үтік мал дейін. Де бастықыты бұ көрі ұғыт сандалы. Сандалы, оны құрығыр әтәлі хандалы осты ол дейін үті келін аттыр бол бұттар. Ұрып боллағыны түгірік туғынан оңырамарын онына же ұтық малларын ұралар. Чуалан хандалы дейін бұ аңдойды бүтінліүті. Бүппет дейіннақ бүтін олық. Маны бұ дезімға мандала дейін аттырлар. Бұ бігігі олық бұт. Хақа жоны боллағын өтеті кені үші осты олар әгіммат әбіт түгір күхәне. Бұты күрік бәлігінен бұқатыдар бұлыр иілінәлдер, олада аңдойдың бүтінліүтін түйістерігер, үйде-үйдер күрдің. Әбеттер сүйістерігер мана бастыңаға әме олырды олыр. Иті бұжа хандалы бұтсыдер, әбеттер итеп бітім күрдің. Аңдойды мадиелі, киебе киелейте барыты бігіяқа хиддер. Хиті керді. Онанже бұ көрергі күрдің сандалы бұт, бұ бігіге аңдойды бұт бүтінліүте. Тұтан оларар күді, онына бар күді бәйбіте ханына біт. Аны тұрын, аңдойды бұ әргие тұрыр келер кейіне серге болар, серге. Аңдойды хүнне, ош мейірі дейін, өсен үтчелі аққа хөп, оны боллағына туаққа бары мифологияға аңдойды кейі мақтенігір мировой стоп дейін аттырлар. Қолыбыда Санкт-Петербургеті тұрады дейді туаққа болуыз. Итеме аңдойдыны тұтан тұрады. Итеме херге туға хайдер. Херге мағуына. Онан херге дейін бұ бігіяқа хақалар әтелілері бейді. Бұ маңына сүркелен түхер. Оны болы бұ үрің айы тойын, хорғыр ұлу айы тойын. Әбетер айы тойын бұ тұруырас бұттаяқ маға дейін. Өлі хенге бұ серге қаханнық бағыра сақа өйелігер, Аласқа олырыр болы да төгірік Аласқа жекіне хергені тұрырды да аңдойды оттатуғар бар бүн дейін онлық бәйті топкүйдір ханыр. Аңын үнілін үлін дейекке аңыр, оны хасы да хергетін көрбітінен таққар. Мен аңдойды оттатуғар бар бүн дейін онлық топкүйдір. Оның жібі херге біттен хүрде ағылақан туақ. Аны жібі кәніттен біхеге бүгін бұл чоран бұтығар тоқты оғын. Чоран дейін бұл ине күт ұйата. Маңына кәлін түйер, ине күттен боллағына
Олох самый чум, по июне турар тыйна болар. Ман ныги хити, ити холовыры гиректер, амфара ден аттырлар. Хим бир ман ныги хити бары нурокка бары тыгар бар, арас арас атта. Онна ман ныги хити бары ия ден аттырлар, символ матери ден. Ине ихе бұл бігігіне тоғыз үстата маңы бейтін бігігері жән түретін бүдді ақ чумпуды кейджай жән әліхін ине құт маңына кәлін ғытар. Етейдіңі бұл чарауымыз оны қолтат олатар. Аны маңы чарауымға құтылар күміғі ине үйті мәңі ұтақ дейін аттырлар. Етейді оның күміс бұд бігігі ине біт үйтін құрдық оны көрілілер. Етейді. Жаны келер бұл күтіле. Күтіені боллағына отта маңны ішчілер олар дейін өйді бүт. Жетеп бітім күддік. Сәтті ішчі, түгін сәтті ұйатын ішчі жер бәйдігер. Біті, білгені, таңқаны, жылғаны, ұяғы, оңығығыны, оны төлкені. Оның болы жабы күтіе бітігер. Біхігі бүгінгі лоқпұттағынан келер кем киебе. Мадиэлэ манна олорор дейін. Оны отты бары мировой мифологияға чаша граля индиян күддіға аттығылар. Оның бұл бігігі күтіебет әмейі онтон тоқта ұратыта хоқ. О күнан баран хақалы өттінен ол етелер бұл итчелер ұялара дейелері дейін. Хеті кетті. Жа онтон келер бігігі жа бұл көмілі өкпіт. Оны жа бұл көмілі өкпен оттон сет Те итывот местете. Я вол хетте итывот потанати бир-бир, айиота, арчиот, тюлехиот, андарканот, танкаот, сибеот, вонна алуот. Тем бирга алуот аретугун билебит, онтонун токабут бу алуотнинг эсса алтауот итывот умаяр. Бо алтта ытыгоппут, өй хетті кәмейін көрдірір. Өй қата, өй мейі, өй төй, өй сана, өй білі, білімті өй, оны ине өйден, сәтті туақайдер. Онан бұл көмілі өкпіт тұлы, өй біз сана біт әргие ғыдер дейін. Аңды өйдіңі анары өй бітті өйреті көмілі өкпіт тұлы. Өрхем бала бұлыр көмілі өкпі тұлықты үлді ағылған болғымтыны ұралар. Алғы көмілі өкпі кері тұқпаттар тұғыр әмәне оңырбаттар. Жәті бес малы әттім, және ікі мал бұт қалыла. Чуаран. Чуаран болағына бұ алғығы олардарға анаммыт мал. Өліхін болағына жа чуаранмытын тұйғатан барамыт. Айқыл дейбді олады, айы қал манны, айы кел барыма дейін, чуғас сұрыт. Айы дейін бігет әбіт келер кемі, харсыңғы күні. Она харсыңы бұтын ханыр бұт чуаран нөңге барар. Алған-алған барам мүдже бұддық ақтара барылар егер бұддық айқыл, айқыл дейін мүдже ихитай ебетер бұ хандалы бұтығыр еме айқаллан олырды бұт. Ебетер қолымтанға бейді оңыр оқығып. Алғыхет әмірін бейді айқаллар, айқал дейін бұддық. Деті, оны жабы кәлі сәттіш өтік мал бұт дей бір бұт. Дей бір Олар бұт алғығы көтіғырғы аналлах. Қолы бұра жа, мен чараным алғығын көтіған ұрой дейін, үйе ұр дейін. Деті көрді өбін айылар бұттан, үйе ұран кәйің манна, ғырыттағына туақтанан қалы дейін. Әме сәргем алғығын өрі көтіған ұрой дейін. Деті көтті қолы бұра бұ сәтті ұтық мал бұт білген барыта қолбонын, айы қолымтана дейін аттанар. Оның бігі қолы бұры жаба қас бейді ұйыл, хақа ұйыла бәйтігер айыларын, итчілерін чүгіхатан олары күтті бірге оларыр местеті сүгірігер, қарыстыр, өре тұтар местеті айы қолымтана дейін аттанар. Білігін бұ айы күхата Бәйтін бұ бұйылғаттан хағылан айығы қолымтанын кластар ғолырдан әрір. Тоғы детекқа айығы күхата үтчеті айығы ханаға иітері дейін. Ол ата харсыңылақ
олоққа онтықа бұтығар, бәлемні біт итігін боллағына кылас айы, олар туақтын алғығынан қайынғар местеляк бол уақтақтар дейін кластарға айы қолымтанын кеті тұруыру ба алтын еттен еті хағаламыда. Оны бұйыл үйерақ жылы бүтір дейі бар яқтақ. Маны тағынан осқола туақ бары тәрәхіне бүтінліде айы қолымтанын хағаланан үйтілдіқтақ тен бедеген еті оны қыл хорық тұран үлі қамнас баран ерер. Бүгіннерге пәтіншаға, бүкелер пәтіншаға, бігеге осқола бұтын бүтірер, үйрен әтшілер біт, түрі біт күннерін бәліет әхіне хағалан әрі біт, кейіннер бұйыл осқолаларын, осқолаға тәйтергілі бүтіхік түрі біт күннерін бәліетір туақтары болар, оның бұ пәтіншаға сәтіне түрі біт, бігеге бұ осқола бұтын бүтірер олар дуақтақтар бәйдерін, үтуе ханаларын әтен түйінен қалылар яқтары. Қылас бәйдің қолымтаннақ бұл уақытта, о қолымтанна, онында бүтей хаған тоқтары ең яқтақ. Өйден, онтан келін бұл қолымтан күрі фармаққа құбылуен үсі туақ болан, олар ең жағамыр, кейі бәйдің хебіге доқтағы жар күрдік, онында көмір құбылуен қалын сөп. Әп дейті кеттік. Ола тағақа кейті қанына тейді дағаны, аңдай дұттатуар бар бін, мен бұл олығы қамына тақ тұрар тұқтақ бін, мен тұлақ олығы әрге тұрар, қанына тұрар дейін, оңында болығыны олығы үті өте үйінер күйе күтіе бар, келе тұрар, келер кем, бұл болы бүгінгі кем, олығым чумпыты түйер өте чарауым бар ғыдер дейін, Хитігіттікте, нан еті біхігі бұ үтік маллар бұ дженер хақа үйгер ханатығар бұлыр-бұлыр ғаттан дірігіні олар ұхайдалар. Ол үйін саға кейті қанны да олардың әргелек. Ол әргетін үйгерде үхіақ тәрейбін туара малағын тәрейер болады. Бұ маллары бүтінліде бар болады. Оны кемді қоғы бәт, бұл ұқтаған құды біхік тұқты. Оқынан барын же білігін біхігі үті үш қоғының арыян ол ұқпытығыр үддәқ күшке Мұта тұханан тұттан бар яққайын дейін бұ, мен хақатыллағы жоңы, онына хақалы түйіннақ, хақалы үйтер, үйретер үйлені тұтығыр осқолаларға, маны мен бағарғым әте бұ, айы қолымтана біхеға бар болуын, онына оны күрудын үйлелі тұруын. Бүгін біхеға бұ, саға осқолаларын, Алаячылары директордар келектәктер, өрің управлениялдың салалтатыттан әме. Бұл осынан бігі үйтім үліға ұлыған солтаны үрдіттен, өхеттен, әресіе үйтім барылын күске ұлыққа келерергеден сыл сұрықтұрда. Онан болағына тұн қазбеді ұскола бейдігер бұл үйтім үліне қайдақ келер әбіті, өссі дірінгет әбіті, оғылыр бұд кейілі кейі болаларығар, айы кейті болаларығар, тұғы ұсловияны тәрияққа сөбейден ұйыты біға тұрар. Оның бүгін болағына дейін саға ұсколаларын директордері бұл жүгізгай қораққа сетім өскәді. Ол сетім өскөре болағына әті өрек министерсіпті. Әркәйі әргейден барылы ұлын ұлыққа келер әрге үйлетін сағалады. Ол чәрчетінен қорыт жағалтада мен әтіне ұлтсан, хақа сколаларға, онтан сұйы бая, әті атында сколаларға, сағалы кластарға, оны осынан ұғы сүрін күйірдерге, кені кейілі кейіде ұқықтарға, кені ұлыққа аналын болынарға, күз көмі болуқайын дейін оны өй сана түмсуде бола тұрар. Онан болағына тұн бүгін келен біхеге олыңқы күннері боларынан хебәстен. Біхеге бұ ақас қолыларын директордері мұстамыд. Бұ маны білетек тәқпет, оны инекі үлебетін кепсетек тәқпет.
биосколовит бо саха төрүт өйдөбүлүн тутахыжар жоннор кытта алтыган кинлер санааларгар олугуран кинлер кытта бо ситимнехен бирке үлелесбиппит ол курдук холобур сайына духовный кинигер бо сайына олуктабыт бо өйө саната оно таханан терис эди дора манатаханан те мандар ус эти биги бөлөктөр бет хамай бо саха кен туттар үн санатын илче жер жоннор бут өйдөргөр санааларгар терегаремит биги бо скола терилли бите даганы уна ол санаанан салай тарамыт биги скола бут айыкы хата жанаттамыта улата кас битти ого бу тугаран аллах келер оно кине сүрүн бу биги сорук бут айыкы хите боларга биги бу условие терегтек бут оно айыкы хите боларга кине улата туй ден болгана кине тоголорун тух бар бу олоққа болар түгеннер кине хаҗайлар тох төрттәктәри аны өйдән кине сөптәк сыгыны олоқтуктак ул сыгыны олоқтуургар кине кихе кара боларга улата бейдин көрүнергә бу кимтенере тутулуга хох бейдин бейде көрүнер кихе оттон бу көңүл болар болади онтон хамай сүрүнеген кине кихили сыгыны олоқтуктак ул бер жекергенге бо осколага уяннарга оны кана хыжари кихи кихили сыгынын бо сырдык оны караңа саналар жайылары курук бар болар ол 200-тен кине сөптөк бо сырдык сананы ылан салайтарын олордогуна кине айы саната күйүрен олоққа бо алгыста артыктары арылан олоққа анаммыт бо кине аналын толору жоллах боларын кине бо олоққа билен толору олорун деп. Ага, ол ким болгонан тон биги быйыл бу атыржагын ортотугар эсе учуталлар выпуска жар кемнергер бу 16 кеге Иланкага барамыт турбазага, Анна Фанасиевна турбазадыгар барамыт түмсен быйылкы үйрөк жыл бытыгар олох бу сахалы тыыны кайдак келлере битийден оно бияха бии жол бытыгар биятты бытыгар Анатолий Николаевич Павлов да был кине бияха төрөт культура учуталынан үлели хичар ол кине бииге оттон бу учутал үйрөктөк жоннор бииге оттон бу уркаттан олоурбут бу тихиге өйдөбүлү келлере хадябыт ол кынан баран сахалы өй сана деген бу тирек билийлери боллагына бихи жөйдик билбеппит хомоигин олин боллана бихи кепсетибитигер кепсетибитин Анатолий Николаевич истен олорон кине атын өттүттен көрөн саха болор быгытынан кине диреңник итине атынник бу бихи агыс ийлак сагалак колобур бу аны едойдуга олорор быгытынан ол өбүгөлертен келбит билийбитин ол сербитин тумутун бу осколага жекергенге кайдакынан бихиге киллер дакпине оголор бутугар бу кинилер кихили кихи болаларгар оны айы кихи болаларгар быдан судургутуер ол иген же итине арас тон биле таарылак күстэк мейи үлете болбута ол түмүгер бие осколабыт барылын оңорбуппут ийтим үле барылын уанна же бу күске ылынаммы татыр жагайгар сүбе педсовет муняк болбута онно бу бииги учуталларбыт үлеттербит эме исүрэктериттен тон урутуркаттан бииге караманайгыттан аылык бытыттан эки тыгынча бес ыллактан төрөппүттербит тох бар бу оскола летер кыттыга жаллар ага түмсүүтэ ие түмсүүтэ эбелер түмсүүлөрэ ситим олор бары кыттыган бу быйылкы үйрөк жылыгар олоксун барыл ден ылыныбыт ол олоксун олох олорор немаларын багылаан бииге билен туран уру туркаттан арас терехеннери ытары тибит колобур ити төрү жарыктар муңка болун куюр болун ийис болун ол кынан баран били кас бийди ого тиерин курду кине ис үлете барыктак ол ис үлете колобур бу туттар маллар бытыгар ити кас
туттар мал барыта солталах. Ол солтатын, уана бу төрдүн төбөтүн өйдөтөкө кихи бу күннәге олоққа болар, биле қалғалары кини бейте баһарар, кықтанар. Оны бола олата сүрүн күйхүрдеригер кини холовур чумпутук хыджакта холовур кахыты-хыты болбакка чумпутук бейдин ийен хилленен ити чоран дабыл этергерли холовур өбүгө ситимин ити чоран колор хас бидди класс колумтаннак боллагана он учутал кирер учутал күнай алгыгынан уана холовур ити суолтатын өйдөтөктөрүнө оголор кайдара чумпуран кинлер туруктара кайдара кен колку уана холор күннөгө ити урокка болун урокка ылыктак билийлерин кинлер бу сүрөктөрүн сылаанан уоттарын уматаннар кинлер бу чепчекитик ылыналдар уана холобур бу күннөгө олокко болор арас түгеннери калкалары кинлер бу быхарарга бары колулан кими даганы маны кырыстабыллак тулалы рейгега уана бейлеригер жоңго барытыгар кырыстабыллак сыгыны олоктуулары болулар диен багаттан бу биги бу олоксун программабыт бу колумтаны олорду сахага төнүү саха өйүн санаатын сирин туумун бу жекерген тен сагалан осколага оно сайыннаран условия терийдек битне биги оглор бут ким болалларын того олоролорун өйдөн сыллак суруктак боллактарына кинлер бейлери кас биддик тус ыспа ураты аналлак онтугайын толорургар кинеха бидан чепчеки болар ден санааттан бу күзге ылсыган үлебитин сагалатыбыт бу үлөгө боллагана саха сколалары эме кыттыган үлелен камсан эрелериттен үөребит онотон алын сүйөк учуталлары кинлер күзге алынаны кас бидди ого холобур быйыл тетереттек болла оно бейетин бейтигер эргиллен бу боло турар түгеннерге санаатын сургерге агастык сыхатынтан үйренерге алгастарын көнөрөргө онтон ол үйрүтүн билен кине инники олгор биле үйрүнү ылан күстек сананы ылынан каннык тагыны калганы кине бээте туурурга жулугар жулурдак боларга бу күскө элелен ылсыган эреллер бу чепперге холобур кураттагы алын сүйөк учуталлары эме бу ылжыттан бу опыты эме атастагыктактар ону таханан боллагана те быйыл ити күннүктен дневник атыланар же кас бидди күннөгө урокка холобур расписаниянын хурьяллар жегөлөлөрүн ону былырыңаттан сагалан бийги осколобут уратытынан бу осколобут цехенинен бу бөлөктөр терилибиттери айыр бөлөктөр олор сахатытан бейли сахалы тыыннак эме күннүк оңорбуттар ахеп сайдам тетерет бээга эргилилек ол бээ сайдытыгар үлеленер тетерети төрөппүт барыта бу тыгынча төсүз ого барыта тыылаган бары учуталлара тыылаган күннете ол онон салайттаран күннөгө бу турур муцелларын суруктарын ситиэрге үлелехе сыйжаллар онотон кайдаара менен акбар ити олоктак кихи сүрө күйүрөр уана кихи иникие эреллек болор бу үйдө бүлбүтүгөр тирегирен күннөгө олокбутугар того маннык кынабытый того маннык болары того маннык сыхын боло турары диен туокка барытыгар биле олоктон үөренер үөренечи буламбыт күннете үөрене жарбытыттан ол оголор эре дем булбакка бастатан туран бастыкка очурат бихи бучуталлар уана төрөппүттер бу оголорбут туруктарыттан үөренеммит сыхымытын уларытан бээбитин өрө тардынан бу боло турар олокко туруктак болуктакбыт уана биги туруктак боллакбына бихи санаабыт күстек боллагына бихи сүрбүт күстек боллагына олок оголорбут бу кенчери ычаттарбыт эме жоллак болуктары диен биги бигерелекбит же бу курдук бирден бир сахалыы сердер аныгылы тыыннанан кенчери чыты саха тегелиндеки кайгыннаран саха муга сир кырсыттан семелийбетигер туһуланар үлелер көстү өргүйдүннар күргөмнякти күннөгө олокко кийрен истиннер сарсыңыбытын саргылатыннар кенчерибитин кескиллетиннер